Oh, manuk emprit. Akhir nemen pada tiba. Oh. Oh. Yang masih hidup, yang mau udah mati, klesek. Oh. Burung emprit pada jatuh. Nah, hujan. Oh iya, masih ada banyak burungnya ya. Ya beli apa? Mati-mati mati sekalian dipegangin. Yang matinya aja nggak apa-apa. Yang matinya aja nggak apa-apa. Santai. Udah mati ini nih. Ada yang masih. Ya, wis. Oh iya, masih hidup ya. Oh iya. Soalnya biasanya titik kumpulnya di pohon-pohon. Mereka mungkin mendadak hujan besar, tidak bisa berteduh apa gimana? Menghindar, ya pada jatuh. Biasanya sih titik kumpulnya begini sih tuh. Oh, ini akibat kehujanan mungkin ya? Hujan besar dadakan. Gitu. Tadi sih banyak pagi. Ini yang salah satunya yang masih hidup. Tapi biasa kumpul di sini ya burungnya? Ya? Sekitar area pohon sini. Oke. Baru kali ini Mas ya? Baru kali ini. Ya siap.